Hello guys, Kangkan channel sopé noluk appíngém kumríksudung. Ngokké video bimanam dé kikabo, émpila silo rakangkap gítéla video sém bonaidung. Nolu video sém kanggela comment lang kapé ikaji. Odokké supak nolum he raksok poribek drisyo joko léngkanpé médung. Supak ngolu he raksok drisyo kídísém kapolai. Kapé kapé iduji. Sé kato Sri Krishna. Sri Krishna mé Gokul lopé jobna gídakbo. Nondo bí. Odokké lé Nagraj bí. Sé gutei 64 koti debotangé gurila dung. Élé kapa dupé Sri Krishna bí Sokrasur mé bod yébo. He, Sokrasur mé kapé bod dakji. Odokké sé Moisor rup. Odokké élém nolu kapa dupé Kurmo rup, olé Borah rup dé. Odokké sé Norisingho rup, kapé Prahlad ké babu dém mokidakji. Élé Bamun rup dé. Élém nolu appíngé kindupé Porshuram. Odokké sém nolu appíngé kindupé. Élé kindagé boda Boloram, élé Buddhadev. Sém kindungé bopé Kalki Avatar. Sé kato Bokasur mé bod nam dé. Élé Bokasur bí élé dudak do pak boddung Sri Krishna bí. Supak ngolu sé apí sém kai dopé he Isor ké apí obotar ongébo. Ram Avatar, Kalki Avatar, Borah Avatar, Norisingho Avatar, apí dé he léngkanam bitak. Oko oko avatarém dorikaji Isor bí. Élé Radha bíla Krishna bí. Sé Sri Krishna ké Boikuntho Gomon. Élé Josuda bíla Krishna bí. Élé odokké supak Sri Krishna ké Makhon Chor. Kapé makhon dém supak dopsonggela doduji. Odok drisyo dém léngkandung. Sé ajon kídídok লগত do makhon dém dopsodung. Sri Krishna bí sitale do barsanggela bangsi mulla dung. Supak sé kindagé bodalém nolu kalai. Putana Raikosi mé supak Sri Krishna bí tíngké dubong, gakhir do bugap danggela. Kapgosula dung Putana Raikosi bí. Té malíng mapé rakjon bomdana supak Putana Raikosi mé. Supak rakkébong. Alam rakka malala siyébong, porbodém pil duyé, malala sila. Sé kato kapgosudung, té malíng ma. Élé kato supak Josuda bí Sri Krishna bí mango mango dung. Odokké sé debotang kídídé guri tangla dung. 64 koti debotang émna ludang malangai. Édé debotang kídídé supak sé guri tangla dung. Tani among, tani among apu sé. Sé hoise Bilasipara Raas Mela dé. Talé tolo upang luin chapoyé. Sé kato nolu kayék dupé. Hék taniyé line pita kadu. Supak talé sé barsangla dubong. Nolu supak kebulok disokdom ngo léngkan bidung. Sala sapora gampigel. Talé tolokké kebulok toida kudong alama nam pida. Sienam pa masuda. Eibosor Bilasipara mela so first sanggotto. Ticket kati pada 70 toka lada. Ekjon do per head 70 toka. Oinno jegalo dugol adon kinmang, Bilasipara so first sanggola silo 70 toka bipato. Train nang kapolai. Bilasipara raas sém nolum ajjoko léngkanto. Guys, longko video bila manam deki ka hoi. Silo bila raas kangkang gutela ngo video sém bonai du. Odokké ngo video sém kapé ikan nolu kangela comment lang, like lang. Odokké ngo channel sém subscribe manam subscribe lang. Odokké silo so kolong bodu.